kire ritukulia la misi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isa kire mambia yama tuko wiki gochakire Jumatatu goika ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV. Kuna botambe toko chakeli ritukuliao ase ogwansu tumede na manga koraganire ko ritukulia goro no tuko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara no mete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no moda de na ki tiganda sokye gero isiko nda Nyarangi na Ensakia umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe manjo muri ari ntura gotika maiga imana ntuno to ko vitamini gete vitamin D Murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosa ritukuliao asenjiri ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera kunelia committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa spiritual surgery yo umirana na Nyarangi Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na mogoto tweet ase @Ndizi TV News ina toko nyora uchumbe yao asenjira yobotirana boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogo torora kurwa sinsemo chama chingumbwana nsisimole tokoroka diaspora amogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unkiriye imeya Ndizi TV. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange ayatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani bwiye atebo no moyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye ari mutundika kuri cyambere yategere nae goru ali ente bana ndwari turi kwemanya eri bana na nkugwena yani nari kogenda on kero monto asense yigatomanyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigoto gutarira abaminto bali beteire amangana ao na yaeteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba na boigo moiroro ritukuri Jumatano chinsa isano nibere nikideke komunisano chia mogaso Ndizi TV ubwansu bw'omugusi umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible neli tukolinde na inde nyasaye atwancheire tunyare kororana egera na inde tuchikolisanga lingana lyaye batokwe kange tuchikonga ninkiago chigokwana ko chasama gimaito na inde aseli tukolia lero tigatosabe asengencho yokwebe kange tata twakobakire na inde twakoira bonene bya mwana sengencho yobwanchani bwao amono morobelio bwatombuya ko chasama gimaito oyogalire ntwe twanyalire kolira litukeli nabono tata lige libono tuyaliganirie asengencho yogo chakolinyora lingana litukolia lero twasabire ngonyare gotokwanira otosesenie na inde boiko tato nyare goto amaya korengana no bwanchani bwao
tato bwate gocha samagi maito aseri etalia Yesu tuasabire na kwegena amina lingana lyeli tuko lya lero kolwa se gitabu kya Saburi emia yemo na isana emo tosomenye na isano emia yemo na isana emo Saburi tosomenye na isano nige gukwa na iga omonene onginyore ekero okororera abantu bao amabera onchichere ontorie elio nyare korora amaya abantu bao abachore baranyore na inche inyare kogokera omogoko bw'abantu bao na inde nyare gwetokia amo n'abantu bale omwando o tigana inde mwiraneri Nyasaye itonga mbiya mono ekiagera ngoetera so bwanchani bwaye amo nobo bwaye bwagerire ntwe twanyarire koliro alitukeri na inde kwetania yo onyarire gotomerania egera tonyare kolisangalinga neriga amalika yatwasomire niga gokwana nga omonene onginyore ekero okororera abantu bamabera ningoyo ogokwana mangana yaiga na inde ningagotebya bibirige gokwana nga Dauti akagenda sobosibwa Nyasaye ase nyumba yaye okomotebya nga omonene onginyore ekero okororera abantu bamabera Dauti akamanyanga atainyoiri amona Nyasaye takonyara kororerwa amabera ekagera kanyara komotebi ngomonene to baisago ntiga onginyore ekiagera nabeye nkogokorera korwa sobo saibwane korwa bwana bwane koikabona sobo gotubwane naboiko nonyene keronde asekerogo kyoborwoti Biblia ko kwananga akanyara komotebi ngomonene na amanyire ngari tukelimo ngocha kororera ora abantu bao amabera na indo nyare ko bamaya na sabire nga nanche aseri tukeli lya mabera inyare konyora mabera korwa asore tato nyare ko ngamaya tontiga tongeba ekiagera asoboki mabwane bonsi na abeye nkogokorera asobwegenwa Bibirige go kwananga Dauti niga komonyori Nyasaye nganyare komonyora timanye tingaye oranyara gotenena sobonene bwa Nyasaye ninkiora motebi Nyasaye anyare gukonyora mona kerokyo ninkiero atoke kwa mokoreiro monene ekiagera ngoetera asari toko mokoreiro monene aragere Nyasaye chagotoinyora ninkikwanya komokorera Nyasaye ekiagera marange okomokorera kwa Nyasaye nkori okwo obwegenwa tubwate tia machika Nyasaye buno egwenerete nigo okomokorera Nyasaye buno utagete kwagenda se nyumba ya Nyasaye lituko bwegwete omorwere goseto omorwera Biblia go kwananga Dauti nigarenko omuntu moirogete Nyasaye nigabwate nkoro enge ya Nyasaye ekagera Nyasaye akanyara kogokigwa monere nonye nkorwa asobwana bwaye nekero keria Nyasaye nge koli yomorwoti bwaba Israeli Biblia go kwana kato Samuel yasomo kyo Yese anyare kwa komorwoti oro amaguta abana ba Yese mbacheta abange korwa monene pako yogatana kabere lakini uneta yorore kanete ora nyare kobo morwoti nonye nasaba murabali bonse ekagera nga Samuel yakanyara koboli Yese nobwate na inde muano ndi otatigaba Yese akabatebiye ninkabwata kamwana gasini nikakale kolisigeti akabatebi nga minyoko morete ekiagera Nyasaye nantebi ngomorwoti narega ekero mwana oliaretwa aita soro gunchara rolia rwa Samuel amagutaria akanyara komoitekera akanyara komomorwoti kabwate miaka 13 miaka meke Nyasaye akagokigwa amone nkoro yo mwana oyo iga amona makoraje nikare nko mwana omoigweri omwana obwato bwanchani omwana bwa masikani Nyasaye akanyara kogokigwa amona gokora kwayo aya naro Dauti akomonyori Nyasaye ngomonene onginyore onyoraje nabeire nkogokorera onyoro bwegenwa bwane kocha sore na inje onyare kondorera mabera asonyeje yokongamaya timanye tinga asoboki mabwa obwonsi engo chiora se kanisa
nkomokorera ore nyasaye oraisa kurigereria obokima bwao na inde buna bwakwabeire gokomokorera nyasaye ninkioroche nyasaye arigereria sobokima bwao kegera koinyore asa matuko yemechando kegera koinyore asa chingaki cha marwaire chingaki chioboremerwa chingaki ababisa baratoke baimokire mamincha yao ninkiera atoke kwa mokorire nyasaye kiragere anyare gukoinyora dauti niga komotebe nyasaye ngonginyore ekiagera dauti na beto mwege no choso monene akabaga komokorera kurwa sobwana bwaye nganonye nekerara soboruoti dauti tachieti wetogeria ekirogo kerikyo bonene kyuboruoti akaba kamenye tase nyumba ya nyasaye nabo igo gakorikyo bosemia kurwa so monene aya naro akomotebe nyasaye ngomonene akerogo chakoira nyoboruoti bwao akerogo chakobarorera bonsi abaringe kogotunyana na kogokorera sobwege nwa mabera na kobaka na korengana no gokora kwabo na kwarenge na inchebo iko onyare konginyora tontiga amarika macheruga gukwananga dauti akanyara komotebe nyasaye onginyore ekero okororera abantu bawo mabera ochiche ontorie iga komotebya nyasaye ingomonene richa ya kero kene na gokoreire na bera toke na komocheire na bera toke na korire bibe kocha sore na asabire nga nyasaye asenge nchonta tageti imisi yeri tukoriri ya mabera itukoriri yogocha koira nyo boruoti bwao ninyi gwete onyare kongichera na ingana rinde ryo sipiora anyore imeyane gokora konde gwo sipiora arore kore imasobo kimabwane onyare konchichera na gontoria ontorie korwa sayare na korira tagwenereti ontorie ase chinchera chiane chitagwenereti ontorie korwa se birengere byane bitari ebiya ontorie korwa samarwaire na korwa saba bisabane abaragere kero kinenyare kogotiga akomotebi nyasaye ingomo nene na sabiro nginyore na indo nyare kongamaya korengana buna kwarobereirie abana bao bomonyamwando na onye kende kego chagotoka ekera nyare kontanga tinyara go soaso buruoti bwao na asabire nga onchichere bono konde moyo nyasaye onyare kontoria tautiga komotebya monene ekiagira ndoche nga matuko ngo chikomenya sensabeira make emiaka ngo chikomenya nigegenete konya kwengea na bono nyasaye na amanyire nga nabonda atoke na akomocheire asenchere yamo bosenyende na asabire ngo monene asenge nchonta tageti chikomisi ali tukoliria ogocha kororera abantu ba amabera asenge ncho yoko ba amaya tato nginyore to baisago ntiga inchu asobo kimabwane intorie nyasaye yastata iga ntomira semambie yega inyare gukwana amonaye ayekero kende kwaira chinga kieti asenge ncho gotegera ringana ria nyasaye onye nchirende yonsupi nera ogokoreta gwenera tigo chiaso monene onye chitaro nchiro kari gotara chitari ko mwanya sawo bonene onye mangana naro kari gokwana akorwa somo nuo atari ko mwanya sawo bonene morangerie nyasaye nekero ora chicha ora morangerie na chiche asenge nchoko gotoria na chiche asenge nchoko kororera mabera na boiga kwabera ibe byao amana mamochao mwanya bantu tayora tebe ngatanya no morongari tanya gokora mamocho tanya gokora bibe lakini nere buya gokwarorire nga maene ensemo nere kwa mamochire nyasaye ochicha sobwango amotebye nyasaye akororera mabira na indanyare gokwabira mamochao tautiga komo tebingo monene inginyore na boigonyare konga maya tigambo yomo ngocha gosango bonene bwao lituko koira ni oboruoti bwao nincho asobo kimabwane onye ingana lindendire na akorire mamincha yao linyanyare gotanga ogosesenya kwao gocha asobo kimabwane na asabire onyare kondorera mabera indorera mabera tata na indonyare konga maya igagukwana ngerio inyare korora maya
abantu bao abachore baranyore egere na inche inyare kora maya inyare kumirana nali amaya abantu bao abachore baranyore aseri tukori yokoira nyo borwoti bwao na asabire tato nginyore to baisa gontiga monene ngamaya inchichere Nyasaye nabo igonyare gontoria ekiagera na ncheni ngane tinyare korora litukoririo bonene ningane tigokorora ye Nyasaye bunore ningane tikomera na mone chinguru chiao chiri Nyasaye to monene chigo etana ine ningane tinyare kobense mo yao aye Nyasaye ekero ogocha gochira abantu abachore nabo igonyare ko bakana una kero kende barenge ko babako gokorera Nyasaye na nche tigambo yomo oyo gocha kororerwa mabira nabo igonyare gokorerwa maya amarika macheru gakomo igagukwananga tauti gakomo tebi Nyasaye ngerio inyare korora maya abantu bao abachore baranyore na nche inyare kogokera omogoko bw'abantu bao na inde inyare gwetokia amo n'abantu bao b'omonyamwando dauti gakomo tebyo monene ninyugwete na inche inyare kogokera lituko liria ninyugwete na inche lituko lirio mochengo inyare koboyo omobo ogocha gochengera lituko liria ninyugwete na inche inchago seka lituko liria ekiagera narira matuka mangi na chajirwa matuka mangi na sekereirwa matuka mangi tinanya korora buya bonde asubuki mabwane ababisa bangumukeire nigo bakondigyo botuko no mugaso aye Nyasaye ninyigwete na inche aseri tukoliria incha kobo yomo ngoja koligokera ekera abachenu bao ekera abantu bao abachore bagocha kogokera litukoliria ekiagera era tuke kwa bainyoire na inde kwa bakorera maya timo chomo na seri tukoliria tata ndorera mabera ekiagera nigo na chire asora seri tukeri tato ntomire ekiagera atatagetio cha komo cha seri tukoliria naga netingo cha gosoa aseri tukoliria dio mwandoye naga netinga litukoliria licha koba litukolio konyorwa sore litukolio korarwa mabera litukolio gosesenigwa litukolio koremigwa litukolio gotinyiwa mariga lituko abachore ba Nyasaye bagocha gotebibwa ngabono ninchwa sogo timoka gwa kare na kare inua abakero kende mwakorete mereme mekongu inua abamwarego nkorera samariga mugankorera sogo chayo konene nogo sekererwa ninchwa sogo timoka gwa kare na kare okore mwaliere tueira so aso mwando ino ekiagero mwando oyo ninu mwabeire moko gacherwa korwense etarabe koboroso igonga Nyasaye nabagachereta abantu bayamaya Nyasaye nabagate togo sesenia Nyasaye nabagachereta omwando bali baranyare komokorera asobwegenwa na kiyare ngebuya ajekero kende kwanyorire libageriga asenge ncho yogo ntegera siri tukeri omotebye Nyasaye anyare gukonyora naonye ngana lidendire kero kende liranyare kugotanga toso asuburwo tiboria tata chiete go kwariganeria omotebye monena anyare kugochera asenge ncho yoko gotoria asenge ncho yoko gosibora naboiga nagokwabera tubaisa kolirorera ringaneria Nyasaye bosoko tubaisa koira na magega tubaisa komotiga Nyasaye tauti niga komotebye monene onginyore moinyorie Nyasaye chira chiao moinyorie monene amatuko kwabere wako mokorera ni moinyorie Nyasaye una kwabere omwege nugo chiasare nere ekera ararigere dio bwege nubwao na boiko nanyare gokororera mabira akwa ogotimoka wakare na kare tigari tukeriga buna Nyasaye anyarire ko ngumerania amonaye onyare ko litabera ringaneri omwa Yesu libaga sobogima bwao
agambere omoyo agambere obokima bwao naye noja konyora ogwancherwa ase rituko riria abantu ba Nyasaye abachore ba Nyasaye bagocha kororerwa mabera. Nyasaye naganetia nyare gokoa maya. Nyasaye naganetia nyare kogosesenia. Nyasaye naganetia nyare gokogwenia. Nyasaye naganetia nyare kogosibora. Tata naganetia sesenie biasara byao. Asesenie miremo yao ya kera rituko. Agosesenie kogosoa na kogosoka. Korende netakeire. Origererie ritangani obogima bwao bwakera rituko. Ekiagera Nyasaye takonyara gwesoa na nyasubogima bwao onyetora muarigania. Nyasaye takonyara gweso yesemeroberi yao onyo bwate yeri tukoria rero. Tiga Nyasaye manye nganara ryo bangete go chikomokorera agera nyare kogosesenia ayo mogakoria omosaoria omonginoria na seki kero kende yenda mwamu ye moko yeri bero yeri betu nesugu ya shetani moe Yesu ribaga agambere obogima bwao naye boigo no chikonyoro gosesenia kwa Nyasaye gochire amono bonene bwaye ningane tienga nyuma ntara chikogosabera onyare ko yari bagari okorigerio obogima bwao ekiagera Nyasaye nigagocha kogwakana korengana muna kwaringe gokora Nyasaye ngoetera sama koraitu agochigotonyore ogoseni kwa ogosenya ekiagera Daudi gakomotebia monene ngo monene onginyore na boigo onyare kongamaya aje kwagacheire abachore baho Daudi gakomotebia Nyasaye ngo nginyore inkieke Nyasaye aranyare koinyora gakomorigereri Daudi nemeremeria Daudi arenge komokorera nere gochikogera Nyasaye chikomoinyora nere gochikogera Nyasaye chikomoretera ogosesenya nere gochikogera Nyasaye chikomoamaya nere gochikogera Nyasaye achikomoigorere gesieri kyobonyamwando igonge merimo togokora nere gochikorete kebungu komokorera Nyasaye enchera twerwete gochiase merimo yaye nere gochikogera Nyasaye chigotoinyora na indachigotoamaya ningane tienga Nyasaye nyare gokoamaya yeri tukeri amono mwako yoiga Nyasaye itono mwegenua Daudi gakomoterenyi wete inyare koba abamo babaria bagochikonyora omwando baria bakwachorire bagochigosoa asobonene bwao bagochikororwa mabera tata na nchondorera mabera inche nyare gotwara mogoko na inche nyare goseka na inche kero kende nyare gochenga ekiagera neri tuko nabeire nkoganya na onye kende gego chikobo kira nyare gotanga tinyara koriro ritukerio mogoko tato nchichere asengenje yogontoria oyo Daudi okomotebia Nyasaye omone no nchichere ekiagera ni manyete na bera toke na komocheire ntamanyeti na bera toke na kwanira yatagwenereti na bera toke birengere libyane birengere tia mangana atarigo kobonene na asabire nga Nyasaye onginyore asengenjo yogo nchichera na gontoria onyare kongamaya aikwariganirie abachore bao aseri tukoriria ogocha koirania omwando igonga Nyasaye ekerakara konyore tokonyara gotigara bunore ekero Nyasaye akonyore togotigara nsabu asoro konyakorera togotigara samarwaire yaya aya naro Daudi akomotebe Nyasaye ngomone no nginyore onde bwensipi oyore Nyasaye anyare konyora goikanyare komuamaya goikanyare kogosesenya na asabire nga Nyasaye anyore ebyasaro gokora anyore mirimo gokora anyore gasi amabokao anyore roiboro rwenda yao na boigo anyare gokoretera maya aserieta ya Yesu Kristo ninka netinyare kogosabira egere tata nyare kogosesenia na inda nyare gokwa mayeri tukeri tiga tusabe tata digo twakobakire na inde twakoiro bonene ekiagera ngoetera sobwa nchani bwao amo nobo buibwao bwagerire intwe twanyarire korera litokeri na bono digere tata twasangire lingana lyao
twasabire nga tata tigaringane liga litware ensemo imasama gimaito litogwenye litosibole nabo igo tato monene linyare go twabere bibe amona mama chaito ayara atoke twakorire maminche yawo tato monene twasabire ngo nyare go tunyora toama ya Nyasaye onye ncherende kero twamochire kocha sobo sibwao otwabere aserieta lya Yesu sesenio monginoria omugakorio mosaoria amono mwanoria na asabire ngatigali tukeri tinyare ko bali tukorio go sesenia kocha sebonsi abanyari ko bagontegerera tiganya saito monene okoboko kwa okunyare ko basebare ko bagocha kalituko aserieta lya Yesu twasabire na kwegena amina amalietane Pastor Steven Mweresa enamba yane yesimi 07 29 69 66 75 07 29 69 66 75 tigo monene anyare ko basesenia na inde boigo anyare ko bamaya digo nkorandia ne kanisa ya Ambassadors for Christ Church aiganya koe enchere kogenda iranda ekenyoroge korokwa nyandiba chimita 500 chioka korwa separa yeramu onye komenya tomochio yangaiga ninchuo tomokorera Nyasaye katomoganyete ekera kwirania oburuoti bwaye seseni wa mono. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi.